Асфальт ҫук пулсан ялти туризма мӗнле аталантармалла? Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Нарат Чаккинче чӑвашлӑхпа паллаштаракан хӑйне евӗрлӗ музей пур. Анчах та йӗпе-сапара унта кӗрсе тухаймӑн. Ҫав вӑхӑтрах наци йӑли-йӗркипе паллашас текенсем чикӗ леш ҫинчен те килеҫҫӗ. Кил ӑҫта пурне те кӗтеҫҫӗ, ҫапла ят панӑ Людмила Данькова хӑйӗн чун киленӗҫне. Ӑна пуҫарса янӑрама нумай пулмасть 15 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май йӗркеленӗ уява ҫулсем чӑрмавлӑ пулин те Вероника Павлова корреспондент ҫитсе килчӗ. Ҫуса тӑхӑнтартса хатӗрлесе хутӑм. Пӗтӗмпех типӗтрӗм малтан ҫаксене. Хӗвеллӗ кунсем пулчӗҫ те. Хӑнасене кӗтсе илме Людмила Данькова тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑй йӗркеленӗ музей комплексне тирпей-илемре тытма тӑрӑшать вӑл. Мӗн кӑна ҫук кунта, ҫак пӳлӗмре тӗслӗхрен аваллӑхпа паллашма пулать. Чылай кӑсӑклӑ япала тупма пултарнӑ Людмила Геннадьевна. Пуринчен ытларах император сӗтелӗпе мӑнаҫланать. Ӑна 1860 ҫулта ку тӑрӑхри Матвеевский маҫтӑр ӑсталанӑ. Его император высокому наследнику цесаревичу великому князю Николаю Александровичу. Чылай чухне ӗлӗкхи япаласем Людмила Даньковӑна хӑйсемех тупаҫҫӗ. Ку патефона та мачча тӑрринче тусанланса ҫеҫ ларать тесе пӗр ырӑ ҫын парнеленӗ. Саккӑрмӗш ҫулта бельгисем килнӗ пирӗн патна. Пирӗн патра концерт лартрӗҫ, мунча кӗчӗҫ. Вара пӳрте патефон ярса патӑм та «Калинка, калинка» юрӑ ҫакӑнта патефон ҫинче. Вара пуҫларӗҫ ташлама ҫав калинкӑпа. Ҫав мана питӗ асра юлнӑ. Ӗлӗкхи япаласене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелесси вырӑнти культура ҫуртӗнчен пуҫланнӑ. Людмила Геннадьевна унта 82-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Икӗпинмӗш ҫулсенче аваллӑх кӗтесӗ йӗркелесе янӑ. Экспонатсем питех пулман, сӗтелпе пукан, сӑпка тата сӑмавар. Мӗн шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме клубра вырӑн сахал пулнипе килӗнче музей йӗркелес тенӗ. Асламӑшӗнчен куҫнӑ йывӑҫ ҫурт ахалех ларнӑ. Ҫак пукансем пӑхӑр-ха мӗнле туратран этот пӗр авса тунӑ куратӑр эсир? Эпӗ мӗнле супӑньпе ҫӑвап. Ҫапла Людмила Данькова хӑнасене чӑваш йӑли-йӗркипе паллаштарма тытӑннӑ. Экспонатсем тӗпрен илсен асламӑшӗнчен юлнӑ япаласем. Аваллӑх манӑҫа тухса пыни ӑна пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та кивелнӗ хатӗрсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелесси хӑйӗн тӗллевӗ тесе шутлать. Ҫамрӑксем чылай ҫӗнӗлӗх пӗлеҫҫӗ кунта, аслӑраххисем вара иртнине аса илеҫҫӗ. Кун пек пир тӳртмелли станок пурччӗ вӑл, пир тӳртмелли станоксем тоже. Кунта урӑхла. Качча кайнӑ чухне арчасем панӑ пирӗн вӑхӑтра. Ку пуянлӑха Людмила Данькова курӑнмалли вырӑна лартнӑ. Хам качча килнӗ арча ку. Атте панӑ ман кӑна арчана. Чӑн та, Людмила Даньковӑна хӑшӗ-пӗри ӑнланмасть. Мӗн пулни иртнӗ теҫҫӗ. Ҫавах тавалӑхпа кӑсӑкланакансем нумайрах. Чикӗ леш енче те вӗсем сахал мар. Ҫавӑнпа пӗлтерӳ хӑмисене те виҫӗ чӗлхепе хатӗрленӗ. Хуҫине тав туса хӑнасем ятарлӑ кӗнекере чылай ырӑ сӑмах ҫырса хӑварнӑ. Французла, нимӗҫле, арабла ҫырни те пур. Ун тӑрӑх тӗнче географине тӗпчеме пулать. Чи кӑсӑкли экскурси ирттернӗшӗн, мунча хутса кӗртнӗшӗн, техӗмлӗ апатпа сӑйланӑшӑн укҫа та ыйтмасть тараватлӑ кил хуҫи. Тӳлевсӗрех ҫак япала. Тӳлевсӗрех, аха. Пӗтӗмпех хамӑртан кӗсьерен. Мӗне ыйтаймас хӑйсем параҫҫӗ, параҫ, памаҫ, памаҫ. Тӳлевсӗр пулсан та чылайӑшӗ ялти музей таран ҫул хывма шикленет. Темиҫе ҫул каялла туризм эксперчӗсем экспедиципе ку тӑрӑхри вӑрман Пилемӗчре пулнӑ. Людмила Данькова вӗсене хӑй патне те чӗннӗ. Анчах та асфальт пулманнипе Нарат Чакки ялне кӗме хӑйман вӗсем. Нумаях пулмасть ҫурт музейӗ пӗчӗк ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Людмила Данькова хӑнасене чылай ҫӗртен йыхравланӑ. Юнашар Мари Республикинчен те ҫитнӗ чӑвашсем. Ай, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗре тӑванлӑх пире. Чӑваш йӑлипе тоже ҫимелле пултӑр. Куна пурте пӗрле ҫиетпӗр кучченеҫсене. Коля чудес пекех тунӑстарӗ кунта. Хавасланса, кӑмӑлланса килтӗмӗр, курас тесе хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ пире, музее кӗрсе куртӑмӑр. Чӑн та, елӗк мӗнле мӗн пулнӑ япаласем, мӗн пур мӗнӗсем веҫех унӑн пурте пур. Муниципаллӑ округ ертӳҫисен ҫакӑн пек ҫынсене, ҫемьесене тимлӗх уйӑрмалла. Культура еткерлӗхӗ шутланать пулсассӑн ӑна мӗншӗн халӑхпа пӗрле упраса хӑварма тӑрӑшмалла мар? Енчен те халӑхра, ҫакӑнта урамра музей тусассӑн, ман шутпа, пӗр хуҫалӑхра кӑна мар, ҫак вӗсем пурӑнакан урам тӑршшӗпе музей тусассӑн тата мӗнле пӗлтерӗшӗ ун ӳсмелле? Шухӑшсем аван, анчах та вырӑнти влаҫсем ҫулпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва халӗ те татса параймаҫҫӗ. Асфальт сарасси пирки нумай ҫул калаҫаҫҫӗ пулсан та. Ҫавӑншӑнах ҫулҫӳревҫӗсем йӗпе-сапара музея ҫитеймеҫҫӗ. Туристсене вара ҫулталӑкӗпех кӗтсе илме хатӗр Людмила Данькова. Эпир ҫул пирки вырӑнти влаҫсенчен ыйтрӑмӑр. Ҫул пирки ун патне да проектсенче пур. Вот халь ӗнтӗ эпир кӗтетпӗр укҫа-тенке, вӑл мӗне, ӑна пире каларӗҫ 25-мӗш ҫулсене лартнӑ тесе. Апла пулсан Нарат Чаккинче асфальт пуласса сахалтан та икӗ ҫул кӗтмелле. Унччен ялти музей кӑсӑклӑ япаласемпе татах та пуянланасса шанас килет. Кил хуҫи вара курав пӳлӗмӗ йӗркелеме ӗмӗтленет. Ҫакна валли картинӑсем те, сӑнӳкерчӗксем те ҫителӗклӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Диана Иванова, Дмитрий Макаров, Вадим Владимиров.